أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай дуьйцур ду, деха къамел хир ду вай дуккха хьехамашкахь. Ламаз эцарий, ламаз дарий аьлла, аса белхашех таса мел делла ма, вай ницкъ кхочу барамехь ша дерриге чу а лоцуш, цигахь вайга деш хила долуш долу хеттарш, эцу хеттаршна, эцу хьехамаш юккъехь жоьпаш луш, ламаз эцар, цунах таса мел делла хила долуш долу ма, цигахь суннат дерг, цигахь суннат доцург, цигахь бух боцург, ша дерриге билгал доккхуш, иза вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ламаз муха эцна, цо муха лелийна, цо цигахь хӀун дешна, ца дешна, дуккха хеттарш ду-кх вайн юкъахь деш. ТӀаккха иза ламаз эцар бехкамаш массо а ма чу лоцуш, цуьнан дозаллех а лаьцна дуьйцур ду вай. Цул тӀаьхьа ламаз даран хьокъехь, цунах лаьцна дуьйцур ду вай, ламаз тӀедиллар, и муха тӀедиллина ду, Далла гергара и моццул деза ду, исламехь цуьнан моццул меттиг ю. Эцу ламазангахь дуккха хеттарш хуьлу вай. ТӀаккха цхьаболчунна ша ламаз дан хаьаш ву олу, амма Ӏилма Ӏамош болчу нахана хӀинца а тӀехь иза ламаз тӀехь дуккха керланаш гучу а дуьйлуш, и ламаз боху иштта кӀезиг боху бац вайн бу моттахь иза. Вай дуьйцучарна вайн билгал дер ду иза. Ламаз эцар иштта доккха Ӏилма ду иза, ламаз дар доккха Ӏилма ду. Царах тасаделла дуккха, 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 дуккха къамелаш ду. Даккхий жайнаш язъеш Ӏеламчу наха, хьатам тамаш йолуш ду, жайнаш язъеш доккха Ӏилма ду иза. Цундела вайна хаа дезаш белхаш бу уьш. Сийлахьволчу АллахӀ Дала дикачуьнга товфикъ лойла вайна. Иштта ламаз эцар хьокъехь дӀадолор ду вай, ламаз эцар дозалла, цуьнан меттиг хӀун ю. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Шех кхерар лойла вайна. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и ламаз эцар важиб дар гучудаьккхинчу хенахь, и ламаз дан воллучу хенахь, и ламаз далле хьалха и ламаз эца дезар а, нагахь санна и ламаз оьцучу хенахь и эца хьан хи дацахь, и хи до хьан и ламаз эца, хи лело йиш яц хьан цхьа цамгар я шийла ю цхьа бахьанашна, и бахьанаш вай дерриге дуьйцур ду, иншааллахӀ. Цул тӀаьхьа сийлахьволчу АллахӀ Дала тема дан бакъ паргӀато елла вайна. Я хи доцуш цхьа а, я хӀумма а доцуш хила волуш волчунна АллахӀ Дала цунна шен хьукам охьадиллина. Сийлахьволчу АллахӀ Дала и ламаз эцар, и ламаз эца хьан хи ца хилчи, и хи лело хьан аьтто ца хилчи, хьуна цуьнан меттана паргӀато елла тема хьахийначул тӀаьхьа АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج». Ша шуна цхьа а гатто ян лаьаш ма вац боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Шуна гатто ян лаьаш цхьа а хӀума шуна тӀедиллина дац шуна. Шуна гатто ян лаьаш шуна цхьа а хӀума дихкина а дац шуна боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. «ولكن», делахь а, «يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم». Делахь шена лаьа боху сийлахьволчу АллахӀ Дала шу цӀандан лаьа шена. Массо а боьхаллех а цӀандан лаьа шена шу. Шен ниӀматаш шуна кхочуш да лаьа шена, «لعلكم تشكرون». ТӀаккха аша ша шайна делла хила долчу ниӀматашна аша шукур дархьама. «فليتأمل المسلم هذه الآية». Цундела муслим стаг, муъмин стаг, бусалба стаг ойла йича хӀокху аяташна. Иза аято чулаьцна хила болуш болу кхаа белхи ойла йича, хьалхара боху хабар, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу аятангахь билгалдоккху вайна: «أن ما فرض الله علينا من الفرائض», ша тӀедехкина хила долуш долу, АллахӀ Дала вайна тӀедехкина хила долуш долу фардаш, «ليس المقصود منه إلحاق الحرج بنا والتضييق علينا». АллахӀ Дала оцу вайна тӀедахкаршций вайна гатто ян лаьаш дехкина дац уьш тӀе. Вайна хало ярхьама, вайна ницкъ бархьама АллахӀ Дала вайна тӀедиллина хила долуш долу оцу балхана диллина ца хилар билгалдолу вайна. «ولكن المراد به», делахь АллахӀ Далла хӀун лаьа вайна цхьацца белхаш тӀедахкарца? Оцу АллахӀ Далла лаьа оцу аятангахь билгалдаларх терра, «تطهيرنا», вай цӀандан лаьа АллахӀ Далла. Вай цӀандан лаьа оцу АллахӀ Далла. «وإتمام نعمته علينا», шен ниӀматаш вайна хьадала лаьаш ву и сийлахь волу АллахӀ Дела. «ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج». Ша ма вац шуна гатто ян лаьаш ма аллара. Иза везий сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела, «يسر هذه الشريعة». ХӀара вайгахь долуш долу хӀара ислам дин АллахӀ Дала чӀогӀа атта дина дин ду хӀара. Эца дин лелош хила волчунна массо а агӀор паргӀатонаш луш, массо а агӀор цунах къахеташ, цо цхьа кӀеззиг Ӏамал-Ӏибадат цунна дуккха ял луш, АллахӀ Дала хаза дина, цул хьалха долуш долу динашкахь йолуш йолу халонаш дӀайохуш. ТӀаккха массо а агӀора хаза дина, тадина дин ду хӀара. لما أوجب الوضوء شرع لنا إذا عدمناه أن نعدل إلى التيمم. АллахӀ Дала ламаз эцар Ӏахийча, и ламаз эцар билгалдаьккхина вайна, вай дегӀан меженаш цӀанъярхьама а, вай цӀена хилархьама а. И хи ца хиллачул тӀаьхьа тема дан бакъо елла вайна, вайна гатто вайн тӀера хьалаойбуш. Делахь АллахӀ Далла хӀун лаьа, вай ламаз эцарций а, вай цӀано ярций а, вай цӀандала лаьаш ву АллахӀ Дела, вай оьзда хила лаьаш ву АллахӀ Дела, вай цӀена хила лаьаш ву иза. Бакъду, бусалба вежарий, إن في الوضوء طهارة للقلوب وطهارة للنفوس. И ламаз эца ма-деззара эцарехь дегнаш цӀандалар ду цуьнгахь, догӀмаш цӀандалар ду цуьнгахь. Гуш хила йолуш йолу цӀандалар хуьлийла иза, я маьӀненгахь долуш долу цӀанвалар хуьлийла иза, и ший чу лаьцна а, шигахь цӀано йолуш ду и ламаз эцар. Цуьнан совнаха сийлахь волчу АллахӀ Дала хьуна хьо цӀанвалархьама шена хьуна тӀедиллина доллушехь и ламаз эцар, кхин тӀе а, эцу тӀе хьуна дика боху беш а, АллахӀ Дала эцу ламаз эцарций хьуна дуккха дозаллаш делла хьуна, хьуна вуно йоккха ял а елла хьуна. وهذا داع لنا إلى أن نشكره تعالى ونثني عليه. Оцу балхо вай кхойкху, хӀай бусалба вежарий, эцу АллахӀ Далла хьестадаларе, эцу АллахӀ Далла шукур даре а. فهو شرع الشرائع لمصلحة العباد. АллахӀ Дала вайна тӀедиллинарг массо а ахькамаш а вайна маслахьатан, вайна пайден тӀедехкина а ду уьш. هذا الوضوء الذي تمر على الأعضاء عند إرادة الصلاة. И ламаз ахь эцар, хьо ламаз дан волале хьалха, чу волале хьалха ахь ламаз эцар, и меженаш ахь йилар, цу чохь долуш долу суннаташ лардарца, цу чохь долуш долу фардаш ахь лардарца, оцуьнгахь ثواب عظيم, йоккха ял ю хьуна. وله فضل كبير, и ламаз эцар бусалба динехь, цуьнан доккха дозалла долуш, и меттиг йолуш Ӏибадат ду хьуна иза. عندما يتأمل المسلم ذلك, бусалба стаг баккъала а ламаз эцарехь, цуьнгахь болуш болу пайданашкахь, цо ма-безза, хаза я ма-езза ойла а йина, и кхин а ма-везза и ламаз эцар белха и тӀекхиънехь, тӀаккха يزداد شكرا لله, тӀаккха АллахӀ Далла шукур дарехь кхин а савер ву иза. وحمدا لله, АллахӀ Далла хастам баларехь савер ву иза. АллахӀ Дела хьастор ву цо, АллахӀ Далла хьалха хьастор ву иза, хӀунда аьлча аса АллахӀ Дала оццул хаза хила долуш долу Ӏибадат, оццул цӀена хила долуш долу Ӏибадат, оццул оьзда хила долуш долу Ӏибадат шен лайшна даларца, оццул атта хила долуш долу Ӏибадат ахь дича, оццул дукха ял хьуна яларца, ахьа АллахӀ Далла хастам барехь хьо савер ву хьуна. Ламаз эцар дозаллаш вуно дукха ду уьш, бусалба вежарий. Уьш дерриш шен дийцина а вер воцуш, оццул чӀогӀа исламехь чӀогӀа хьехош, бусалба динехь Делан элчано асхьабаш чӀогӀа хьехийна, тӀаккха шен бух болуш, я хьакха аяташ долуш, хьадисаш долуш боху бу иза. Цуьнан дозаллашех цхьадолу дозаллаш вай хьахийча. أن المحافظ عليه دال على إيمانه, и ламаз карахь латтош верг, нагахь санна и цхьаъ и ламаз карахь латтош валахь, даимана шен ламаз карахь ма даьллина, ламаз оьцуш, даимана ша ламазангахь карахь хиларехь ларлуш верг мила валахь, и цо тӀенисво хьуна и стаг муъмин стаг хилар. И цӀена муъмин стаг хилар, хӀунда аьлча муъмин стагана бен и карахь латталур доцун дела. Вай ца буьйцу цамгарца балийца беш. Ламаз карахь ца лаьтташ беш юкъара бовлу вай. И церан бехказло ю. Амма могушалла а йолуш, карахь ламаз латтош хила волуш волниг а цуьнан тоьшалла дина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза муъмин ву аьлла. Муъмин ву иза баккъала аьлла. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «ولا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن», ламаз карахь латтор ма дац хьуна аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муъмин стага а бен. Цундела цуьнан дозаллашех цхьа дозалла ду-кх иза. ومن فضائله أنه شرط لصحة الصلاة. Иштта ламаз эцаран дозаллашех ду хьуна, ламаз ахь и эцча бен хьан ламаз къобал хуьлуш ца хилар. Ламаз хьо дӀахӀоттале, шел хьалха ахь эцна хила дезар а, и цуьнан бехкам хилар а. ХӀунда аьлча вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «لا يقبل الله صلاة أحدكم», АллахӀ Дала шуьгара цхьаьнггера ламаз къобалдийр дац шуна, «إذا أحدث», цунна карара ламаз даьлла, «حتى يتوضأ», цул тӀаьхьа ша ламаз эца а эцна, цо и дина мел доцу. И бохург ду, цуьнан карахь ламаз доцуш, цо ламаз ца оьцуш, дина хила долуш долу ламаз, ахь мел чӀогӀа и дахь а, ахь мел чӀогӀа и леррина дахь а, хьоьгара и къобалдийр долуш дац хьуна. Къобал ца дарел совнаха амма, ламаз карахь а доцуш, ламазе дӀахӀоттар хьарам ду. Иза а доккха ду. ومن فضائله, иштта оцу ламаз эцар дозаллех ду хьуна, أنه السمة التي تتميز بها أمة محمد صلى الله عليه وسلم من بين الأمم. Кхана догӀучу къематдийнахь Адам кхоьлличхьана дуьне доггӀалц, оцу чохь мел хила долуш долу халкъ АллахӀ Дала гӀаттор ду. И дерриге умматаш хьагулдийр ду АллахӀ Дала. ХӀора умматан шен хьалхаваьлла шен пайхамар, шен элча а волуш. Оцу юккъехь вайн элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уммата дисина хила долуш долу умматаш хьакъаьстина хир ду-кх. Шайн билгало йолуш хир бу, массарна а и Мухьаммад уммат хьакъаьсташ хир ду-кх. ТӀаккха ламаз эцара иза оцу уммата, кхечу умматех вай уммат хьакъаьстина хилара, иза бахьана ламаз оьцуш хилар ду вай. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла: إن أمتي يأتون يوم القيامة غرا محجلين من أثر الوضوء. Баккъала а, кхана догӀучу къематдийнахь шен уммат хьадогӀур ду, дуккха дерриг а уммат юкъахь шен уммат хир ма ду, шайн яхьаш къегина болуш, шайн куьйгаш къегина долуш, иштта хир ма бу уьш аьлла. من أثر الوضوء, ламаз оьцуш хилар цара бахьана долуш, и ламаз оьцуш хила йолуш йолу меженаш къегаш хир ю-кх хӀокху умматехь болуш болчу нехан. Иштта вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء. Кхана догӀучу къематдийнахь муъмин стаг кечвер ву хьуна, цуьнан ламаз оьцу меженаш, цуьнан хи кхочу меженаш чулоцуш аьлла. Иза иштта цуьнан дозаллех ду. Цундела кхана догӀучу къематдийнахь муъминунаш арабевр бу, хьалабевр бу уьш, АллахӀ Делан пурбанца кешнаш чуьра денлур бу уьш, تتلألأ تلك الأعضاء نورا, вай ламаз оьцучу хенахь а вай юьллуш хила йолуш йолу меженаш къегаш йолуш хьалагӀуьттур бу уьш кешнаш чуьра. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. ХӀокху умматан АллахӀ Дала делла дозалла ду иза. Вай уммат а бен, ламаз эцна меженаш къегина йолуш хир долуш дац, вай хир долуш ду, иншааллахӀ. ТӀаккха иза АллахӀ Дала шена луъучунна еш комаьршо ю иза, АллахӀ Дала хӀокху умматана дина дозалла ду иза. Иштта чӀогӀа ду и ламаз эцар а, и леррина леладар а. Цхьана дийнахь вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашка элира, иштта цхьана кешнашка бахана цхьаъ дӀавуллуш, аша болуш: فسلم على أهل القبور, иза кешнашка кхаьчча хенахь, оцу чохь болчаьрга: السلام عليكم دار قوم مؤمنين, ай муъмининаш дӀабоьхкина хила йолуш йолу меттиг, ай муъминунаш, аьлла, оцу чохь болуш болчаьрга салам делира цо. وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. АллахӀ Делан пурбанца тхо а тхайн дуьнен чуьра хенаш чекхъевллачу хенахь, тхо а тӀедогӀур ду-кх шуна аьлла. Иштта аьллачу хенахь, вайн элчано элира тӀаккха: وددت أن رأينا إخواننا. Шен вежарий ган лаьаш вара ша аьлла. Шен вежарий ган лаьаш вара ша элира тӀаккха. Асхьабаша элира тӀаккха: يا رسول الله, Делан элча, أولسنا إخوانك؟ Тхо дац хьан вежарий аьлла. Тхо дац хьан вежарий аьлла асхьабаша, и аьлча вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أنتم أصحابي, шу шен асхьабаш ду, إخواني, ша буьйцу шен вежарий, уьш бу шуна, من يأتون بعدكم, шул тӀаьхьа богӀун беш бу уьш. Ша гина а воцург ийман диллинарш бу уьш аьлла, кхечу хьадисангахь тӀетоьхна вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, ша гина а воцуш, шена тӀаьхьа а баьзна, шен суннатана тӀаьхьа а баьзна хила болуш болчу нахах, аса къонахошех, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен вежарий аьлла-кх, тахана ма доккха дозалла ду вайна, Делан элчанна лорах дӀадахча, вайн элчано шен вежарий баьхна хилча вайга. ТӀаккха асхьабаша элира тӀаккха: كيف تعرفهم يا رسول الله, Делан элча? Тхо-м гинера хьуна, тхо-м девзаш дара хьуна, тхол тӀаьхьа хьо дӀакхелхинчул тӀаьхьа, тхол тӀаьхьа баьхкина хила болуш болнаш, къематдийнахь хьуна муха бевзар бу те аьлла, хаьттира цара. Вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: غر محجلون, кхана догӀучу къематдийнахь шайн яхьаш къегина йолуш, шайн куьйгаш, тӀаккха ламаз оьцуш, меженаш къегина йолуш хир бу уьш аьлла. Шайн когаш къегина долуш, шайн когаш лахенаш кӀай йолуш, тӀаккха шайн хьаьжа тӀехь кӀай йолуш хила йолуш йолу говр, кхечу говраш юкъахь хьакъаьстар яра шуна аьлла-кх. Иштта говр наггара хуьлуш яц, механа езий хуьлу и говр. Биъ ког тӀаккха голлалц кӀай йолуш, хьаьжа юкъахь кӀай йолуш, йисина бос кхин бос болуш. Иштта говр, хьайн говр, мух-мухо, массо а бесха йо, къарзо, массо а кепара йо, шо говраш юкъахь, хьайн говр, шайн говр йозар яра шуна аьлла-кх цо. Йовзар яра Делан элча аьлла. Эцу кеппара кхана долчу къематдийнахьа шен умматехь болуш болу нах, шена тӀехь беза хила болуш болу нах, иштта хьакъегина хир бу шуна, ламаз эцар бахьана долуш цара. Шайн меженаш къегина хир бу уьш, и цара царна шина хьакъастар бу уьш. «وأنا فرطهم على الحوض», эцу хьовз олуш долуш, эцу татолла, и татолла АллахӀ Дала вайн элчанна кхоьллина ду иза, ялсаманен чохь ду иза, вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь дийца а дийцина иза, чӀогӀа кӀай долуш, шен хи чӀогӀа дика долуш, ша цӀа мелчи, цкъа а дуьнен чохь юха хьо вузур, хьаглур воцу, хила хьаглур воцу, эцу кеппара ша цхьа тамашийна мерза долуш, чам дика болуш, татолла ду иза. Вайн элчанна АллахӀ Дала, вайн элчанна АллахӀ Дала совгӀатана кхоьллина ду иза. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана долчу къематдийнахь, метте дӀагӀур ву, эцу шен татолла уллехь хир ву иза. Иза цуьнан уммата, эцна тӀедалор долуш ду, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен куьйга шен умматана хи малор ду аьлла, и татоллах, иза Кавсар олуш татоллах. Цундела вайн элчано кху хьадисангахь боху: «وأنا فرطهم على الحوض», эцу хьовз олуш татонгахьа, и ша хӀинца буьйцуш хила болуш болу, иза шен яхьаш къегина йолуша, шен ламаз эцна меженаш къегина хила йолуш болу, шен уммата лардеш, царна бухахь хиъ Ӏаш хир ву ша, эцу хьовз олу татолла уллехь хир ву ша аьлла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахьа Делан элчанна тӀедахийтинчарах дойла вай, бусалба вежарий. Иштта деза ду-кх и ламаз ахь. Цхьаболчара мелла и сиха чекхдаккха гӀерташ, тӀаккха и юьззина ца оьцуш, юкъахь долуш долу суннаташ Ӏаддуьтуш, цхьацца йила меги, хеттарш до, цхьацца меже йилча ца тоьа, цхьацца меже йилча ца тоьа. ХӀун хала ду вайна кхузза и йила, цигахь долуш долу суннаташ лардан, вай вешан маслахьат ду цигахь, вай вешан пайда бу цигахь. Иштта дозаллашех ду хьуна: «أن الوضوء مكفر للسيئات والذنوب». Ахь ламаз эцарца, ахь хӀуза дуьззина ламаз эцчи, хьоьгара дуьйлуш хила долуш долу кегий къинош дӀадовлуш ду хьуна тӀера. Вай ма-аллара, даимана иштта Ӏибадат дичи, къинош дӀадовла аьлча, вай дуьйцуш кегий къинош хуьлу, даккхий къинош, иза шама вай тоба дина, доггах вай делха а делхина, Далла хьалха хьастаделча бен и къинош дӀадовлуш дац. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «إذا توضأ المؤمن», муъмин стаг хаза ламаз эцча, «فغسل وجهه», цо ламаз оьцуш шен юьхь йилличи, «خرج من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينيه». Цо юьхь тоьхна хила долуш долу эцу хи царний, цо юьхь тоьхна хила долуш эцу хи царний, цо шен ши бӀаьрга хьажа а бина, шин бӀаьргца латийна хила долуш долу къа, эцу хи царний охьа ма довлу цунна тӀера аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فإذا غسل يديه», цул тӀаьхьа цо шен ши куьг дилличи, «خرج من يديه كل خطيئة بطشتها يداه مع الماء». Эцу кеппара юха цо шен ши куьг диллича, шин куьйго латийна хила долуш долу кегий къинош да, иштта тӀера эцу хи царний охьа ма довлу цунна тӀера аьлла. «وإذا غسل رجليه», тӀаккха цо цул тӀаьхьа шен ши ког билличи, «خرجت كل خطيئة مشتها رجلاه», цо шин когаца латийна хила долуш долу массо а къа, вай ма-аллара, кегий къинош ду уьш, уьш эцу хи царний, ламаз оьцуш, цо кхаьрзина долуш хи царний дӀа ма довлу аьлла. «حتى يخرج نقيا من الذنوب». И ламаз хаза дуьззина эца ма деза ма оьцу цо, и эцна ваьллачу хенахь, шена тӀехь цхьа а къа а доцуш, ламаз эцна ма волу иза аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул чӀогӀа деза дийцина и ламаз эцар. Цундела и ламаз оьцучун чӀогӀа леррина эца дезаш, цигахь долуш долу суннаташ лардан деза, цигахь дуккха суннаташ ду, цигахь дуккха фардаш ду, цигахь макрухӀ долуш долу, нежелательно олу цунах, ца дича гӀоли долуш долу белхаш ду, цигахь ахь лардан дезаш гӀиллакхаш ду, адабаш олу царах, дин цхьа доккха Ӏилма ду-кх и ламаз эцар. Ма цхьаболчарна моьттур ду, суна ламаз эца хаьа, хаьа вайн ламаз эца. Амма дуккха а хӀетте, хӀинца а дуккха а нах бу вай, нийса ламаз ца оьцуш, шаьш нийса ламаз ца эцар бахьана долуш, шайн ламаз кхочуш ца хуьлуш царах цхьаъ хӀун ду? Дера ду, хьаьжа тӀе хи хьокху олий, метте хи хьокхуш Ӏаш бу цхьаберш. Хьаьжа тӀе хи хьаькхча хьан ламаз кхочуш хуьлуш дац. ХӀо, хьаьжа тӀера охьаяьлла хила йолуш йолу мас тӀе хьаькхчий хьан ламаз кхочуш хуьлуш дац, и рукн кхочуш ца йо ахь. ХӀо, хьаьжа тӀера дуьйна дӀа хьала йолуш йолу мас ю ахь яшо езаш ерг. Цундела ахь хьаьжа тӀе куьг хьаькхчий, хьан рукн ламазах, ламаз эцарх кхочуш ца хуьлу цундела. Иза хӀинца хаьаш дац. Ва муха, со хӀинццалц иштта ма Ӏийна, вуьшта ма Ӏийна бохуша, тӀаккха цхьаберш цецбуьйлуш Ӏа вай хӀинца. Цундела дуккха а Ӏамо дезаш, вай дин довза дезаш хьал ду вайгахь, бусалба вежарий. ТӀаккха шайна ца довза хила долуш долу ма дийцинехь, хӀара ма дац цигахь, и ала ма ца деза цигахь ма аьллина, тӀаккха юха, тӀаккха хьо цхьа цхьа хастаг дуьйцуш волуш санна, цхьа керла дуьйцуш волуш санна, тӀаккха юха цхьа хьоьга хьан олург хуьлу, хьуна тӀаьхьа олург хуьлу. Цундела вай хӀинца дуьйцучу хенахь, вай мича тӀе дуьйцур ду аьлча, и къамел цхьаьнгге ца дайтархьама, вай даимана лелийна хила йолуш йолу, ШафиӀи мазхӀабехь йолуш йолу фикъхӀангахь махьалли тӀера хьа оьцуш дуьйцур ду вай, тӀаккха керла дуьйцу аьлла хеттачу махьалли тӀе хьаьжча, мичча хенахь хьакарадойтур ду вай. ХӀинца вай вешка, Дала мукъалахь, цхьа а ма дийца нийят дац вай. Вайна имам ШафиӀис хьадийцинарг вай билгалдоккхур ду, АллахӀ Дала вайн пурба лахь тӀехь. Цундела, бусалба ваша, бусалба йиша, ахь ламаз оьцучу хенахь, استحضر هذه النية الصالحة, и цӀена хила долуш долу нийят хьайн даг чу хьадала делахьний, وأيقن, хьо билггал тешна хилалахьний, بما وعدك به نبيك, хьан пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна йина хила йолуш йолу ваӀдо, цунна хьуна йийцина хила йолуш йолу ял, и ламаз ахь хаза дуьззина эцарца. Оцу кеппара вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин оцу ламаз эцарх а, кхин дуккха дозаллаш дийцина вайна. Царах цхьаъ хьадалийчи, Ӏусман, Ӏаффан кӀант Ӏусман, Дела реза хуьлда цунна, цо дуьйцу, Делан элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайн элчано боху тӀаккха: «ما من امرئ مسلم تحضره صلاة مكتوبة», цхьа а бусалба стаг ма вац хьуна, цуьнан ламаз хан тӀекхаьччу хенахь, «فيحسن وضوءها», ткъа ламаз хан тӀекхаьчна хиъна, АллахӀ Делан фарз ша кхочушдан деза-кх аьлла, хаза шен дуьззина ламаз эцнехь. Ламаз эцна, «وخشوعه وركوعه», цул тӀаьхьа и ламаз дӀа а хӀоьттина, Делах кхера а кхоьруш, и ламаз динехь, цигахь йолуш йолу рукуъ цо ларйинехь, хаза юьззина яра ца охьатеӀаш, цигахь тем ца беш, мух-мухо а доцуш. Сужуде воуьйтуш, хаза сужудаш лардинехь, цо иштта ламаз эцна, и ламаз дича цо. «إلا كانت كفارة لما قبلها من الذنوب», цул хьалха цо летина хила долуш долу къиношна каффарат хир ма ду иза. Цуьнан къинош дӀадогӀур ма ду цо аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ما لم يأت كبيرة», цо даккхий къинош ца лелийчхьана, и даккхий къиношех ларвелчхьана, кегий къинош даиманна оцу балхо дӀадогӀур ду шуна. «وذلك الدهر كله», муьлххачу хенахь хуьлу те, хӀалла ламаз эцча хуьлу те, Ӏуьйра ламаз эцча хуьлу те, хьуьйра ламаз эцча хуьлу те, вай хеттарш ца хилийта, вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьлххачу ламазна, иштта ахь ламаз эцна, ахь ламаз дичи, массо а хенахь иза иштта къинош дӀадолуш ду хьуна тӀера аьлла. Иштта вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахь боху: «من توضأ فأحسن الوضوء», ламаз эцнарг мила валахь, «فأحسن الوضوء», и ламаз хаза дуьззина эца а оьцуш, «خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت أظفاره». Цуьнан маӀарш юккъехула тӀаьхьа, цуьнан тӀера къинош охьаоьгур ма ду хьуна аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وكانت صلاته ومشيه إلى المسجد نافلة». Цул тӀаьхьа цо ваха а вахана маьждиге некъ бинехь, маьждигехь ламаз динехь, кхин тӀе ял хир ма ю цуьнан аьлла. Цундела, бусалба вежарий, и ламаз эцар оццул деза ду, цуьнан дозаллаш дуккха дийца а ца дийцина вай, хӀунда аьлча вай хан а чӀогӀа кӀеззиг хуьлу дела. АллахӀ Дала пурба лахь кхидӀа, и ламаз хӀун ду, муха дӀадоладелла, цуьнан суннаташ, цуьнан фардаш, цигахь дош долу, Ӏаддича гӀоле хин дош долу белхаш, ламаз эцар гӀиллакхаш дуьйцуш, ламаз довза хьовсур ду вай, цул тӀаьхьа и ламаз тӀе а девлла, и ламаза белхаш довза хьовсур ду вай. ХӀунда аьлча ламаз, цуьнан вайна хьакъ ма-дду хин болуш болу пайда вайна хӀунда ца хуьлу аьлча, хьо дӀа а хӀоьттина, ахь «Аллаху акбар» аьлча, ахь хӀун олу хьуна ца хиъча, «СубхьаналлахӀ» аьлча, ахь «СубхьаналлахӀ» бохучун маьӀна хьуна ца хиъча, «سبحان ربي الأعلى» аьлча, цуьнан маьӀна хьуна ца хиъча, тӀаккха Фатихьатин маьӀна хьуна ца хиъча, аттахьийятин маьӀна хьуна ца хиъча, аса ламазех хьан ойла ца сецало хьуна, хӀунда аьлча ахь хӀун дуьйцу хӀумма ца хаьа хьуна, тӀаккха хӀун ойла йира цу тӀехь? Цундела аса ламазехь дош долу ма вайна маьӀнаца вай дуьйцуш хила дош долниг, вай Деле доьхуш хила дош долниг, вай маьӀнаш вайна ца хаар бахьана долуш, аса ламазо хьакъ ма-дду пайда ца ло вайна. И ламаз хаза дан ма-деззара вай деш далахьара, сийлахьволчу АллахӀ Дала тӀечӀагӀдеш, шен къамел тӀечӀагӀдеш аьлла, и ламазо массо а вочу хӀуманах вон ма туху аьлла. Цундела и ламаза тӀехь вай нислахь, АллахӀ Дала вай ойланаш а тайийр ю, вай ийманаш а тадийр ду, АллахӀ Дела везарехь а, Делан элча везарехь а вай са а дойр ду-кх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала диканехь са а дохийла вай. Цул тӀаьхьа юха а вай хьалха хьехар а дина иза. И кхаьжнаш бохкар бохха, юха чӀогӀа гӀарабаьлла иза. СубхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду иза. ХӀоккхул йоккха маж йолуш хила волуш волу стаг, и кхаьжнаш дохкар хьарам дуй хуушехь, дӀа а хӀоьттина, хӀоккхул йоккха маж йина дӀа а хӀоьттина, и лотерей, тӀаккха и призаш юкъа а яьхкина, и кхаьжнаш бухкуш лелаш хила болуш болчу нахана. ВаллахӀи, Делан элчанаш, пайхамарш, Делера салам-маршалла хуьлда царна, цу тӀаьхьа баьхкина болуш болу Делан гергарчу наха, цу тӀаьхьа баьхкина болуш болу къонахойша, церан куц дара и маж. Нагахь санна кхин доьналла шегахь дацахь, и дӀа мукъа а яккхахьара цо, эцу мажин сий дойуш бу цхьаболу нах. АллахӀ Делах кхоьруш йитина юй ахь? АллахӀ Делах кхоьруш йитина елахьара, валлахӀи, АллахӀ Дала хьарам динарг, Къуръанций, суннатций хьарам дина хила йолуш розыгрыш дӀа а хӀоьттина, хьайн машен йохка елчхьанний, нах лебеш кхаьжнаш бухкуш хьо лела ма вацара. ВаллахӀи, сийсазалла ю-кх иза. Эхь де ду-кх и группаш хьаехкина. И ша, и группаш, и кхаьжнаш дӀа а бухкуш, Ӏаш валахьара хӀумма а дацара, оцунах кхин хуьлуш болу, кхин цхьа гӀо бохам бийци аса. Цара группа создать йо WhatsApp чохь. Аса группа шу буьйлу, тӀаккха чу буьйлу, аса шу зударий буьйлу, аса шу йоӀарий буьйлу, марехь беш буьйлу, марехь боцуш буьйлу, тӀаккха аса чу юьйлуша, тӀаккха кхин цхьа боьха хӀумаш ю, цара аса чохь общаться до, аса чохь тӀаккха маьттаза хӀумаш юьйцу, кхин галдаьлла хӀун хуьлу тӀаккха хьажалаш. Аса чу гӀазкхи боху, шаьш сатеша хьовса а хьовса. Аса чу гӀазкхи боху, вай къом боцуш хила болуш болу нах боху, цара цу чохь боьха хӀумаш юьйцу. Инзаре боьха оьзда доцу дешнаш дуьйцу цара цу чохь. Цара цу цхьацца галъяьлла хила йолуш йолу суьрташ кхуьйсу, эццахь таппал дӀа а летта Ӏаш вай зударий хуьлу, марехь беш боцуш. ТӀаккха, делахь, сан йижарий бу кхо чохь. ХӀо чуьра аравалахь, хӀо чуьра гӀуллакх доцург ма дийцахь ала, я къонахой бац эццахь чохь. ТӀаккха и къонах валахьара, и йина хила волуш волчо и группа мийра яцара, и вуьйцур вац вай. ВаллахӀи, и хьарам яций, тхо реза дай, оха доггах луш дай. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хьарам ма юьйсу, и йоьхкинчун беркат хир ма дац цунах, и яьккхинчун а цунах беркат хир ма дац, цо хӀуъа яьккхинехь а. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела оьгӀаз вогӀуьйтуш, ахь баьккхина хила болуш болу бахамех хьуна дика боху хир болуш бац хьуна. АллахӀ Дала цхьана агӀо хьовзор бу хьуна иза. И цуьлла совна и хӀун деш ву иза? Мошенникаш бу уьш. Царна машен ца йохкаелла, цара хӀун до? Шайн машен йохка лаьаш хила волуш волу стаг хӀун до? Меллаш веда а ведий, цхьа кхо эзар кхаж бойтий, дог печатать бойтий. И царна и кхажнаш печатать бечарна хьарам ду иза. И кхажнаш бойтий а, и шен машен юхку цо, 300 тысяч доккхучо машен 500 тысячан юхку цо. Мила ву цо Ӏехош верг? Вай ду-кх цо Ӏехош дерг. Шу зударий бу шуна эцу чохь, хӀо юьртан зударий бу шуна эцу чохь, хьовса шаьш сатеша. Кхаьжнаш а эца, кхаьжнаш а эца. Эцу чохь болуш болу божарш, цара чукхуьйсуш йолу боьхамаш ладоьгӀуш, таппал Ӏаш бу. Вай эхь, бех, доьналла мича яхана те? Вай зударий дӀахоьций хьадбуьту вай, дӀахоьций хьадбуьту вай, амма цуьнга цхьа хӀума, цхьа хӀума аьлла, цхьа хӀума гучу ма даьллина, хьо, дехой, ненахой, дешичой, тхан тайпа ду-кх бохуш, арадовлу вай. Цхьа хӀума хилла ма даьллина хуьлу и. Хьалххе хили вай, къонахой, вай зударий хьалххе долу дай вай. ДӀахецна бу-кх вай зударий. Шайна луург деш бу, шайн группи чу бовлуш бу, шайна луучу кепара общаться деш бу, суьрташ хьакхуьйсуш бу, дӀакхуьйсуш бу, марехь, ца марехь бен я яц. Цундела вайн цунах дика боху хир бац шуна, эцу наха, хӀинца и кхин розыгрыш е боьхуш болуш болчу наха, кхин тӀе хӀара къам оьхьаза доккхуш ду, кхин тӀе вай зударий бех беш бу-кх цара. Дала бекхам бойла, Къуръане, суннате ца вогӀуш мел волчун. Дала беркат ма дойла цунна. Аса юкъа ма гӀерта, вежарий, аса весет до шуьга. Ахь тахана мел йоккху, мел лам баккхахь, валлахӀи, АллахӀ Дала хьуна цунна беркат ца динчул тӀаьхьа. Кхана Ӏуьйранна АллахӀ Дала хьовза а дина хьуна цамгар тухур ю. Ахь ий духкур ду, хьан бух диснарг духкур ду. АллахӀ Делан ницкъ боцучу хӀуманна чу вогӀу аттехь. АллахӀ Дала хьоьгара хьадоккхур дац хӀуманна чу вогӀу. ВаллахӀи, цунна беркат хир дац вайн. Беркат ду-кх Къуръанах, суннатах тасавелла, АллахӀ Делан дозанаш лардинарг. Вайн Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀеззиг долуш, хьуна кхачо йина, хьо хене ваьккхина хила долуш долу рицкъ хьуна гӀоле ду хьуна, дуккха хьуна кара а деана, хьо талха а вина, хьан ийман догӀа а дина, хьо Далла Ӏеса воллуш долу даьхнелла хьуна и гӀоле ду хьуна кӀеззиг дерг аьлла. Цундела, бусалба вежарий, даа чай кхаллар доцуш вай цхьа а вац, мацалла дала гӀерташ дац вай, цунна цхьа жиммалц Далла тӀе болх белина. Ву хаза ду хьуна. Делах кхера а кхера, цхьа жима Делах эхь хета, Делан дин тӀе деза деза вай. Дуьйцуш ду вайн массо а меттехь, массо а меттехь богӀуш ду вайга, ца хууш цхьа а вац. ХӀоре хууш ву, мегаш дерг, ца мегаш дерг хууш ву. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Шех кхерар лойла вайна, бусалба вежарий. АллахӀ Дала Шех кхерар лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.